Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Abhidhammapiṭaka Dhammānuloma Tikkapaṭṭhāna Pāḷi Kusalatikkā Paññāvāda Paccānuloma Vibhāgavāda Upanissayapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: Dānaṃ datvā sīlaṃ samādihitvā uposathakammaṃ katvā taṃ garo katvā pañcavaggati. Pubbe suciṇṇāni garo katvā pañcavaggati. Jhānaṃ uditvā jhānaṃ garo katvā pañcavaggati. Sikkhākotarūpaṃ garo katvā pañcavaggati. Vodānaṃ garo katvā pañcavaggati. Sikkhāmaggaṃ uditvā maggaṃ garo katvā pañcavaggati. Anantarūpanissayo: Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Anulomaṃ kotarūpussa anulomaṃ vodānassa kotarūpumaggassa vodānamaggassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo: Saddhāṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vippasanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññā uppādeti, samāpatti uppādeti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ abhiññaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vippasanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññā uppādeti, samāpatti uppādeti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ abhiññaṃ saddhāya sīlassa sutassa cāgassa abhiññāya upanissayapaccayenā paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikammaṃ paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayenā paccayo. Dutiyassa jhānassa parikammaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayenā paccayo. Tatiyassa jhānassa parikammaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayenā paccayo. Catuttassa jhānassa parikammaṃ catuttassa jhānassa upanissayapaccayenā paccayo. Ākāsānañcayānassa parikammaṃ ākāsānañcayānassa upanissayapaccayenā paccayo. Viññāṇañcayānassa parikammaṃ